No estamos solos en el universo. También estoy convencido de que no somos los más avanzados en tecnología ni en calidad como seres. Es más, estoy convencido de que las civilizaciones en otros planetas tienen que ser diferentes dada la magnitud del universo. De hecho, me emociona saber que no estamos solos en esta inmensidad y ser consciente de que no somos mejores que el resto. Eso es lo que debió pensar un por aquel entonces joven Steven Spielberg y su afán por encontrar una respuesta a misterios inexplicables auspiciados por toda esa fascinación que durante décadas ha levantado el fenómeno ovni. La obsesión del ser humano por comprender qué ha visto y que raya la locura, así como el hecho de que la curiosidad del mismo puede verse superada por circunstancias extraordinarias, es lo que mueve la mayor parte de esta Encuentros en la tercera fase. Es una obra que sugiere la posibilidad de un contacto y entendimiento con seres venidos de otro mundo y cuyo objetivo es hacer que los espectadores se muevan más allá de la superstición, el pánico y lo absurdo en aras de abrazar una manera más racional y objetiva de ver las cosas. La película, dirigida por el cineasta estadounidense, un niño grande enamorado del cine, puso a prueba su versatilidad pese a la inexperiencia de este, guiándonos hacia las virtudes de la tolerancia, la comprensión mutua y el pacifismo, no solo de acción, sino también de pensamiento y de expresión humanitarios, y lo hace domando con maestría la cámara para engancharnos a una historia escrita por él mismo y que es una manifestación de todos esos pensamientos que tuvo de niño para con los extraterrestres. Una celebración a través de la música, por medio de nuestros oídos, acerca de las maravillas del universo.